ya Ronald Onchiri no murugio ya Jane Nyaboke kurwa sekenyoro kya Nyankongo ke gutoka se ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigagendrete kubara serenene maiga y'abantu batamanyire kubasambira chinyumba cyabo butukubugo kira rero ekero barenge kwenekya obonjiro lya bwabo kusangane getaseni kigagie Nsoko TV nigo bono baereire hemechando hemenene yubatigiro igoro asebaruro kubode gocyasa basamaria baya na bari bare no moyo bwogwancha kubasira kwenekya nkwire na barabogima bwabo botambe mugambi bwensemeyo Chrysanthus Musioma nigo bono aenekire hegekorekyo na kuganyo botoerero kweneki wachinga kyo butukibwa chakiwe herigo chia kweneki bonsi bari baine gaiteka korekyo kubekwa bari byara muri kitope twele machini nero gotoigorre mesama yakuru Ensoko ensa eyamo botukobwarero Neria gatatu gaki kurutata kugaki neria gatatu gaki ngoyonga gosirete gaki ngono ngori gaki ngwari goti gaki ngwangoti anone chiuno bamuchaba gaki no mwichano munene asekenyoro gya Nyankongo maiga y'abantu batamanyiri ko basambera chinyumba ya matemo ritkurigoro mugoroba ange chinsi isatu ekero baringi asobonchire bwabo unakwerera omanyene chinyumba icho Ronald Onchiri Nyankongo narabethigeka ngi miaka wetani 7 lakini kurungicha naraberi ngora iberu sana inde bike paka bana already yabiri karanga bana yabiri kawaida chusiga na changa uruchingo ko chionse piko runyomba ngauru ebintu byasi byanenge chibunia makara bakairo mutinyo ya motaraera bone kagara ngora tukande parali nongo korero bwasara mburongo korero ororo konya yagera bono ikameke nanya gukora ki patrol na bera rugura ryake naja na mulika mata na nga kiensere bone yegete igoro kajinga turumbuka jinse ya moya marogoba kajanga sio ko mojinga kora nkairana kabutegana ndi kabasambiri ngaturumbuka kaikamata ngani ngaliye limo jinga nyora mbiole bone round ya gatatu ngo turumbuka saa 3 na naturumbukete munango igorege itekeiga kanyoro murero nganyoro borabugete bamesete ku nyomba iga munangurige libyanga maganyoro murero o atire tiriseri ogosoga togoje iskoiga kurengana no murugioye Jane Nyaboke nigaereire nigo babiri bakwibirwa ekera chingaki gwikira bwigoro ekero banyoreto gwakoko kube ase nibo yabe nyinge yayete agacha gatirimbo saa 3 kamugasa sana moyo kanyanga kamugasa kurpara kamutega kitirimbo kamate ali batunarire bakoibon mostly bakoibon Mondays agatirimboka kinga niko bekero monta mabera ali bwari mwakwera kurumata konte yabogeri abantu batokonya gaki basambire nyomba gaki basambire bakolire gaki aki munene haki nigongo saba gaki ngosaba abasamaria baya gaki basambite bagankolire nyomba pi asita yotokorane basambite ibintu buna mubiroje matawu ebintu ebyerete basamarire ndabayambaro bachitere bagatokonya ibire sika una ubyakorete kina byatigarete gaki kusaba basamaria maya gaki motokonya gaki tuchaga na motokonya none matras yo kayukurana bana baraire mbeyura amatiyo nigo yaichanirige kurikyo na gusaba abantu gutekiranie kibe bunekyo no nyababwatso bombochu njeni bona narigiririe nyombe gaboneri eyete narorenga bona kenenge yatorigete kurwaiga na endi ya kabere no yango toka gose bombochu mbware nkononde kuja gukore tendo buneke ngirikia mbuya twalera biyithire ngaonye nawo serio tugosabira na mabira gosonte binga ya no gosete twakigayana ninjirengia injire bona arorire umwana yasambire nyumba ya yasambire narorenga na bibwate obokomu n'ibintu byayire taiga na bire ikibasi cy'okumisana kucho koikere bintu binando bitware esenga ke yabona bona bokomu bwabere na bire gasyanko montago kigechayo tamo gejete nonya nake totebia Nyaboko minto no mugakoye gaki tiga baremererie nugi nigo mugambi gwe kinyorokia iteresi Chrysanthus Musioma aenekirige korekyo na kugania matebe no boteru ekero botukibwa cha kiwer morioka report na nyana nagochi OCS Nyanchwa Police Station na tuma ba obisa bae ba process ye scene igo amangana wala sama okwa ya serikali nali gusaba abanyakinyironga baba batoererwa nonye babwato bukagero guchi asonde
bachi koimoki gitambo kirasa amaboko abo batiga amang'ana aya eserikali ekora obotuki erinde oyo okonyorekana ng'a nakorete amang'ana aya aimokererwe egetambo kere ekenene buya mono na nari gosaba ng'a well wishers bari barabe nogwancha okuya bache bakonye familia eye nonye nendagera nonye nebinto biokorarera because this is unfortunate. Kuripotiria Ensoko TV kuraiga Nyankongo ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii Chepethuel Machin.